ulun terus. Hebat. Mula susah nggih ring angklung rarah ngangsal mangda bosan nggih. Kawinan ring tukang angklung, titiang banget benar ring tukang kempur nggih, ampunang banget mulai bila-bila. Jangan yang nika ilang tersusun angklung. Ngenanin punika, Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami. Ampun pas, menang ampun. Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami, ring galahé becik makadi mangkin. Lugrayang sikian titiangé, murunang sikian malih, duaning malih kapica baos, kaulemin olih prajuru drué, kadi linggih dané jero mangku, mangda sida sikian titiangé nagingin pangarsa kraman iriki ring sajeroning panyalonarangan pamargian. Ngenanin punika lugrayang titiang jero mangku dalang Dubya. Ring galah becik makadi mangkin, murunang sikian ring jang Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami. Lugrayang sikian titiangé sedereng parikrama ayah-ayahan titiangé katur, lugrayang sikian titiangé jaga pacang matur-atur pinih ajeng majeng ring sang maraga pinandita utawi sang maraga pamangku sareng sinami sané banget suciang titiang. Menawi Ida Agung Gusti kasarengin antuk raka rai sané banget kusumayang titiang. Kénten taler menawi ta pangrauhan saking dura désa, alit-alit titiang sané doh-doh sida ngrauhin parikrama panyalonarangan sané suci puniki ring galahé makadi mangkin. Pecinta calonarang, pemburu calonarang, maka sareng sinami sané banget suksmayang mangku. Élingang alon-alon ring margi, rikalaning mapamit saking pura iriki jaga pacang budal, sampunang wénten trek-trekan liar, sampunang wénten tindakan kriminal, sampunang wénten yang namanya narkoba. Élingang, wénten orang tua kalian menunggu kalian di rumah dengan cinta, kasih, dan sayang. Ngenanin punika taler nénten lali mangku matur ring sang maraga pragina lan pangabuh sareng sinami sané banget baktinin mangku. Kénten taler Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami sané banget tresna sihin titiang ring sajebag jagat Sangkan Buana. Ngiring apa dari dada babos-bos, nyakup angkara kalih, dumadak dumadik. Parikrama panyudamalan jagaté ring galahé makadi mangkin sida mamargi antar, sida sidaning don, sida purna, sida karya, matemahan déwa ya ikang yadnya, dudu matemahan budaya. Ngiring, Om Swastiastu, Om. Inggih, Ratu Ida Dané titiang maka sareng sinami. Napi men malih aturang titiang rikalaning iriki ring jagat Sangkan Buana. Asananga kudiang ai calonarang pun ten mrasidang serem. Napi mawinan kadi punika? Duaning panyudamalan jagat sampun getol kamargiang iriki. Niki mawinan pamargin-pamargin jagat wahya ketekeng diak nika sampun ngamargiang pamargin-pamargin suci. Unsur-unsur seremé punika sampun ngancang-ngancang surud. Niki sané becik. Duaning napi? Ngluruh pamargin siwané sané rereh. Boya pamargin sawané. Awinan akéh manusané bimbang, akéh manusané bingung. Rikalaning ngrereh pamargin siwa, akéhan manggihin sané kawastanin pamargin sawa. Napi ké mawinan kadi punika? Duaning nénten kajantenang antuk unsur-unsur tantra peplajahané. Napi ké punika? Jaga pacang ngrereh tantra peplajahané punika jelas dasaripun kasaraswatian. Bin pidan ya wénten sang ngaku ririh, sang ngaku uning yén tanpa dasar Saraswati, tan wénten. Tan wénten manusa wikan, tan wénten manusa sakti, yan tan madasar antuk Saraswati. Niki kapertama. Kaping kalih madasar antuk yantra, dasar-dasar upakara. Bin pidan ja anaké ngaku ririh, bin pidan ja anaké ngaku mataksu, kémaon nénten madasar aji mantra, madasar antuk idep manten, ampunang gegena ten wénten. Banten pinaka simbol. Ping kalih raris wénten sané kawastanin mantra. Mantra niki napi? Pengharapan lan doa-doa. Mantra sareng yantrané mangda tunggil, mangda sida ngrereh sané kawastanin tantraning kauripan. Pamargin Calonarang druwé nyabran ngenem sasih kawastanin pamargin Barong Suari. Napi ké dasar kawéntenan Barong Suariné punika? Tur mani ngamargiang sané kawastanin panyuda malang jagat raris ngenem sasih. Mangda Ratu Ida Dané titiang pawikan, mangda Ratu Ida Dané titiang uning, aksamayang titiang wantah, nangiang Ratu Ida Dané titiang sampun matangi. Sané kabaosang Barong Suari niki cikal bakal saking panyalonarangan sané kamargiang ring Bali. Awinan wénten dasar Calonarang, yadian ring pura dalem, pura désa, pura pusat, ring dija ja pamargin Calonarangé. Inggihan punika dasaripun wantah napi? Lontar tutur Barong Suari. Napi ké dagingné punika? Rikalaning Ida Betara Siwa kénten sané katulis. Maderbé rabi sané kapesengan Ida Betari Uma. Maderbé iwang pamargin rabin Idané Betari Uma. Ring Ida Betara Siwa awinang duka Ida Betara Siwa. Kaselong kentungang raris Ida Betari Uma. Rauh ring dija? Ring Sétra Gandamayu. Ring Sétra Gandamayu raris Ida ngawéntenang napi? Karura rupan Idané, mamurti sangkaning Uma dados napi? Dados Durga. Ngawéntenang raris Ida dados Déwi Durga nglarang sané kawastanin Panca Durga. Suksmi Durga, Gori Durga, Raji Déwi Durga, Maya Déwi Durga. Ngawéntenang Ida gering beneng kaler, kawastanin gering lumintu. Beneng kauh Ida ngawéntenang gering mamancuh, beneng kelod Ida ngawéntenang gering rung buana, beneng kangin Ida ngawéntenang gering utah bayar. Wah, bedék daweg nika jagaté critané ring lontar. Gerubug jagaté, kauningan raris olih Ida Betara Siwa. Sih Ida Betara Siwa. Kasihan sayang ring panjak-panjak ring manusané sané wénten ring mercapada. Raris kapaumang raris sawateking déwata nawasanga, rauh ring catur palaloka, mangda nyelametang panjaké sané wénten ring mercapada. Utus raris Ida Betara Brahma teka dados napi? Dados topéng pang. Utus raris Ida Betara Wisnu tedun dados napi? Topéng telék. Tedun raris Ida Betara Siwa matemahan napi? Barong. Gisang, gisang di dalam kolam. Rikalané punika raris Ida Betari Durga ring sajeroning Sétra Gandamayu. Tetujoné napi? Wantah nyupak sangkaning Durga mangda sida dados Uma, sangkaning Uma mangda sida dados Sri Laksmi. Artinya napi, Ratu Ida Dané titiang makasareng sinami? Calonarang punika wantah panyuda malang jagat. Calonarang nika wantah panyomian jagat. Calonarang nika wantah panunas ican jagat. Artinya napi kawéntenan Calonarang puniki? Di tempat yang suci, ngiring mapikayun suci, mabaosan suci, lan malaku lan parilaksana sané suci. Tepuk tangan buat Ida Dané titiang sareng-sareng. Ketika hal-hal perhelatan yang suci disajikan oleh pakraman Ratu Ida Dané titiang iriki sareng sinami, ngiring sangra antuk pikayun suci, mangda sida ngawerdiang tur mani ngametuang napi? Pahala-pahala suci. Awinang tetep raris jagat iriki ngawéntenang napi? Panyuda malang jagat. Napi sané kawastanin panyuda malang jagat? Witipun suda katekéng mala, suda artinipun pembersihan, mala artinipun kekotoran utawi keletehan. Malih titiang mateges. Napi ké dasar anggéna ring prajuru-prajuru lan panglingsir druéné ngamargiang suda mala? Jelas. Lontar suda mala ngemaosang dasar antuk tirtan suda mala madasar papat. Suda mala satoyan segara. Da, toyan danu, sampun naler kapendak ring ulun danu, sampun naler kapendak ring segara. Ma, toyan uma, gangga, spring water, klebutan, mata air. Sampun naler kapendak. La, raris, Toyan langit. Ring dibi tuan lan setiosipun. Ring dija kadén rauh sapuhé. Tetujoné napi? Ketunas olih prajuru drué, kecampuh malih kabosbos. Dados napi? Dados tirta sudamala, sampun ké maurip, déréng tedun Ida Betara nyurat ring sajeroning tirta puniki. Pinaka napi? Pamasupatin tirta. Artinya, calonarang yang diselenggarakan sané kawéntenan ring ajeng Iratu Ida Dané bukan hanya hiburan dan tontonan semata. Sakémaon napi? Wénten hikmah-hikmah ritual. Tetujoné napi? Mangda sida sadaging jagat iring-iring sangkan buana ngamangguhin kasudamalan itep. Niki tetuek saking calonarang drué. Awinan napi malih ngamargiang ngenom sasih janten sampun. Jag pastika secara niskala bersih jagaté. Ida dané harus meyakini nika. Karena napi? Ida Betara sané bingin Ida dané, Ida Betara sané napak ring sajeroning tirtané punika. Awinang kabénjangannya. Malih abos-bos, rikalaning sampun kaarga kaurip kapasupati tirta sudamalané punika, kepah dados kalih olih prajuru drué. Anggén pamargin panyudamalan jagat kapertama, sané malih siki, sang sapasira ja, sané madrebé umpaminé pedagangan, arsa, warung lan satiosipun, jag wénten ja nak liwat kéwala jag sing tepuk ka warungé. Jag maan ja madagang kéwala mara buka godangé ja kabrérongan koné. Tunas tirtan Ida Betara malih abos-bos sané kawastanin tirta sudamala. Linggihang ring sajeroning palangkiran padagangan druéné. Umpaminé wénten sang grebak atukar rasa sanak. Nganyama tugelan padahal uling cenik biasa saling sobin bubuh, saling koncengin. Tetapi disuba pada ngelah kurenan bisa benyah. Tunas tirtan Ida Betara, sudamalang karang druéné. Madrebé umpaminé pantun, pati, ring pasawahan, jag kauyak bikul, wereng lan satiosipun. Benyah upon-uponan Ratu Ida Dané, nengang pasawahan druéné. Sudamalang antuk tirtan Ida Betara. Gemuh pantun druéné. Wénten raris sang sané gemlaran sakit, sampun rauh ring Bros, sampun rauh ring Balimed. Hasilnya nihil, tetapi orangnya tetap sakit. Tunas tamban Ida Betara. Niki konsep calonarang panyudamalan jagat. Tidak hanya semata-mata ngaé serem, tidak semata-mata jaga pacang ngaukin liak. Nah, banyak anak titiangé nyungah mara telung tiban, bapal liak, main liak. Sing bang yang ke semangat, tiang tau kena liak, liak bapak gitu. Artinya kan sini bisa hanya sekedar ngaukin liak, ampura waratu Ida Dané. Ngaukin liak naler wénten dasaripun. Awinan karaosan ring sajeroning panyalonarangan wénten pangundangan. Ngiring pikayun antuk positif para Ida Dané titiang sareng sinami. Titiang nunas kalah malih aja bos manten. Ketika Ratu Ida Dané titiang iriki ngemidang jagat. Awinan kawéntenan piodalan Ida Betara. Tetujoné napi? Nunasi cang jagat mangda sida rahayu. Kan karahayuan jagat sané katunas, ngudiang upah nak ngaukin ané jelék-jelék. Ngudiang upah nak ngaukin sakit. Artinya napi? Awinan sang sané ngamargiang pangundangan, patut ngamargiang sané kawastanin tantri pangundang utawi tantris pangundangan. Kapertama, wénten yantra pinaka banten pangundangan. Wénten mantra, pengharapan doa-doa, lan setiosipun. Mandala tempat suci. Yén bekaukin, ngorin ujan, durus maboga. Rikalaning sampun wus maboga, mangda mantuk pepergianan suang-suang. Rerencang sané wénten ring Taru Agung mangda mantuk ring Taru Agung, ring Margi Agung mangda mantuk ring Margi Agung, ring Pangkung Dalem mangda mantuk ring Pangkung Dalem, ayua mencanin manusanira, wéh ageng sarining kasidianta. Ngiring, sané mangkin duaning niki pamargin panyudamalan jagat, titiang nénten jaga pacang ngamargiang sané kawastanin pangundangan ring tengahing ring kalangané puniki. Malih bos-bos, Sanggra titiang, Ratu Ida Dané, menawi sang sané weruh, jaga pacang nintonin pamargin panyalonarangan ring galah makadi mangkin. Sanggra titiang ring sétrané, ring kalaning nangiang. Rayah drué, watangan drué makadi mangkin. Yén sing bangun watang-watangané ring galah makadi mangkin, kalah calonarangé ring galah makadi mangkin. Aturin titiang galah, umpamané sing nyidang mungkatang watangané puniki rahina mangkin. Tigang rahina aturin titiang galah. Tan mrasidang tigang rahina, auku utawi aminggu. Tan mrasidang aminggu, abulan pitung dina. Yén tan nyidang abulan pitung dina, ngencanin watangané puniki, dalang, wayang, calonarang Dug Byoré puniki, seumur idup dados pintonin. Durus. Sanggra titiang mangkin pamarginé ring sétrané, menawi ta. Rikalané titiang matur-atur, akéh kaiwangan titiang, duaning kabanda antuk galah. Yén kirang watangan, kirang dalangé puniki, wénten pragina Bapa Pétruk kadang uling Bangli. Uling mangkin madadi bapa siapé mau pangliakan niki. Paling jebos diolas itu liakin san Pétruk Aji Arak. Nggih. Ngenanin punika Ratu Ida Dané titiang sareng sinami dumadak dumadik, sida sidaning don, sida purna, sida karya, matemahan déwa ya ingkang yadnya dudu matemahan budaya. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi.